Vidiyo yomwe mukuiona pansipa ikuonesa anthu amene mayina awo asowa m'boma la Thyolo. Mayina awa asowa pa kaundula wa voti kotero sadakwanisenso kuvota. Malingana ndi zimene atolankhani apeza kufotokoza kuti mayina a anthu ena omwe amayenera kuponya voti ku Thyolo Mikolongwe constituency agwidwa njakata pamene zadziwika kuti mayina awo asowa mu kaundula wa voti. Ndipo mmodzi mwa anthuwa poyankhulana ndi atolankhani komanso poyankhulana ndi mamonita oyimira phungu oyima payekha Frank Patrick Mayenda adaudza atolankhani kuti izi zikupereka chiopsezo kuti mwina mayina awo avoteredwa kale ndipo akuganiza kuti chisankhochi chaberedwa. Ndipo polankhulapo ndi mmodzi mwa anthuwa mayi Edna James omwe akuchokera ku wodi ya Chinamulu ati abwera molawira kwambiri koma ali okhumudwa kuti zachitikazi zitha kuchititsa kuti yemwe akufuna kuti amuvotere asamuvotere. Mwadzina mayina omwe asowa pamalopa pa Kalimbuka FC School ndi omwe mayina awo anayamba ndi zilembo za K mpaka M. Ndipo yemwe akuyendetsa chisankho pamalo omwe mayinawa asowa a Chipiriro Mandala wati anthu okwana 486 ndi omwe akhuzidwa ndi vutoli ndipo wati mayina omwe asowa ndi kuyambira J, H, I, K, A komanso M. Koma bwanamkubwa wa boma la Thyolo a Hudson Kuphanga ati akuluakulu oyendetsa chisankho akupangisa mayina ena ndipo posachedwa anthu ati aponya voti ndithu. Choncho okondedwa, khalani pompo kuti muonere, mumve momwe atinachezera nawo mmene timayendera kumeneko ku Thyolo. Mwina kodi chikuchitika apa ndi chani? Tikuona kuti mwangokhalakhala, simukuvota. Muyambirenso pa dzina paja. Ndiye kuti mungofikira kunena kuti tabwera, mutchula nthawi yomwe mwabwera, eti? Zinanga ndine Edina James konkuno kuti namukulu center. Ndabwera mmamawa kusanache kuti nditavote. Fika panzera kuti zinanga palibe, ndiye ndikulapa kuti amene ndikumfuna ndimvotera kapena ayi. Kodi zimenezi zikupereka bwanji chiopsezo kwa inu ngati nzika ya Malawi? Zikundipereka chiopsezo chifukwa kuti amene ndikumfuna mwina ndikhoza kusamvotera, ndiye mutithandize. Chabwino. Ena aja ndinda ndekuti mutiuza dzina ndi komwe muchokera kumene. Ah, ine ndipo kachani nzika ya Malawi, machokera kwankuno kwa Kalimbuku. Kodi mwina zomwe zachitikazi, kuti tikumva kuti akuti register palibe, zimenezi zili ndi chiopsezo chotani kwa anthu omwe akuyenera kuvota koma dzina lawo palibe? Zili chiopsezo chifukwa chonena kuti anthu amakhala ndi candidate amene akumfuna, eti? Ndengati anthu asavota, zipangisa kunena kuti candidate amene asakumfunayo atani? Awine. Amene akumfunayo atani? Aluze. Mwina ndiye nkhawa yanu kwambiri ili pano, kutengera kuti mumati mwina atseka 4 koloko chani, tazilongosoleni zimenezi. So nkhawa yanga ndinonena kuti inali kuti boma lopoyamba inatiuza kunena kuti akonze kapena chita chilichonse, ndatatisira ife ma voters kunena kuti nafenso tituluke mwaunyinji. Mene mukuonera, anthu atuluka mmamawa, ndezikupangisa, ndezikudabwisa kunena kuti anthu afika kale panzere, kupeza kunena ati mayina atani? Asowa. Ndezimene zikudabwisanso, mayina asowawo ndi ambiri, ma letters ngati K, K, M, N sakutani? Sakupezeka. Ndeti kudabwa kuti mayina amenewo apita kutiko? Chifukwa chake anthu atakudabwa. Ovaso anene ku Cisco kwazakhala kuyamba. Ndiye mukanakonda kuti chichitike chotani pompano? Kuteko chimene timafunika atu apa pano kuti a MEC wo atiyankhe madandaulo athu apano pompano pompano, lero pompano, zuwa lisanalowe, anthu atani? Avote. Tiwe kuti nawonso mitima ikhale mmalo.